Тӗнчере 200 ытла аэропорт паллӑ ҫынсен ячӗпе хисепленсе тӑрать. Мухтава тивӗҫ ӑсчахсемпе, композиторсемпе, космонавтсемпе, ташӑ ӑстисемпе пуян Раҫҫейре вара самолетсене йышӑнакан лапамсенчен чылайӑшӗ хальлӗхе ят-сумсӑр. Шупашкарти аэропортӑн та часах хӑйӗн ячӗ пулмалла. Раҫҫейӗн аслӑ ҫыннисем ятпа йӗркеленӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ вӗҫленсе пырать. Унпа килӗшӳллӗн 47 пысӑк аэропорта ҫӗршыв аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсен ячӗсене памалла. Халӑх асӗнчен кӑларма юраман хисеплӗ несӗлсен ятсарӗнче чӑн малтанах суйламалӑх 15 ҫынна палӑртнӑ. Мой прадед Виктор Ман асатте Виктор Францевич Энгельс. Андриян Николаев космонавт тӗнче уҫлӑхӗнчен таврӑннӑ хыҫҫӑн Чӑваш Ене ҫитнӗ Америка журналисчӗ Шупашкара хула темелӗх кунта аэропорт та ҫук тесе каланӑ тет. Ҫакна илтнӗ те асатте вара эскадрилья ертӳҫи пулнӑ май республика ертӳҫисене аэропорт тума ыйтнӑ. Суйлав алли витӗр чи нумай сасӑ пухса пиллӗкӗшӗ мала тухнӑ. Александр Боголюбов, Андриян Николаев, Иван Яковлев, Алексей Крылов, Святослав Федоров. Кашниех Чӑваш Енпе тачӑ ҫыхӑннӑ ҫынсем. Чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 30-мӗшӗччен пымалли сасӑлава ыркӑмӑллӑх хастарӗсем халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче, вокзалсенче, суту-илӳ лапамӗсенче ирттереҫҫӗ. Унта кашнине хутшӑнма ирӗк пур. Пӗтӗмлетӳсем раштавӑн 5-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Унччен эсир те Великие имена РФ сайта кӗрсе халӑх кун-ҫулӗнче ҫырӑнса юлмалли саманта алӑ пусса хӑварма пултаратӑр. Хальлӗхе Андриян Николаев космонавт сасӑлавра ҫӗнтерсе пырать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.